Bayang nomor dari 7 Gempa Chandra. 5 4 Hujan. Wes. Itu berapa itu? Tolong. Aduh. Hei Mas, tolong. Cepat, woi. Tommy di posisi 2, satu udah tembak di posisi 3 udah tembak di posisi 6. Yang merah dulu. Ya. Yang merah dulu. Iya, yang merah udah overlap. Tenang, bro, tenang. Nah, iya, betul. Om Cami ya. Mas. Awas. Aduh. Lagi ke posisi 5 di belakangnya berapa persen? Hati-hati di bawah. Australia lagi ke posisi 3, sudah tembak masuk di posisi 5 ya. Posisi 1 Romi sementara ini. Posisi leader ada di Romi. Tadi di posisi 2 tadi 3 Australia. Nomor 5 Yuna Tektok. Posisi 6 1 Trevor bagi Yuna Tektok. Berusaha tampil dia mengejar serangan atau agar tidak terputar poinnya. Berusaha tampil dia. Bola tersisa satu di tengah pendek bagi Yuna Tektok untuk mengejar serangan. Sekali dia sementara itu Robi dan Tobi juga tidak sampai Robi dan Tobi sekarang dari Tektok tidak tepat. Aduh hampir dia menemukan diri dia Yuna diberikan lurus ini perlahan dia tidak pernah diadu. Mas. Grup ini poin dapat diambil nanti kembali oleh Guru Rama. Jatuh lagi dia. Pak jalan. Berusaha melewati Tektok Aduh. Cepat, Mas. 1 menit 24 detik lagi. Yang tersisa mengejar dia ketika 2 pertandingan bagi Chandra buka jalan Om Chandra. sepertinya satu terlurus saja. Sementara itu bersama di posisi 2, Robi di posisi 1. Cepat. Tidak dapat di posisi 2. 1 menit lagi. Bagi beberapa untuk mempertahankan posisinya di posisi 2 atau mungkin bisa menambah alur posisi leader yang saat ini diambil oleh Tobi, dipegang oleh Tobi. Bukan, bro, sana. Beberapa dasar dia. Aduh. Sementara ini posisi 1 Robi, 2 Tobi, 3 Yuna Tektok, 4 Busrama. Aduh. Berbahaya itu dikejar perlawanan dari Tektok dari Busrama. Motor-motor dia untuk sedang melewati tapi dia kejar-kejar lagi dari Busrama dan dari Tektok. Masih di track, masih berjalan. Aduh, gelek. Woi, cepat dia dulu. Iya, makasih. Cepat, bener ya.
Yuda terkalahkan. Skip dia Ding, ini sabar kan mobil. Salaman dulu seperti Udah sabar.